Hello, hello. Hello, hello. Kum 2025, September Beirul, tarik 16. Tawpna takin thlana ni program a nih hi. Group leader Pu Thangsuolin, tuolsung upa. Group inthlana program a nih, khawsawt a um hle. Group chau ni loin Beirul, kum 2025 Beirul inthlana a nih program, zantieng ruiṭhe tawm a nih. state dang dang hai le continent dang dang hai indo ri naw ti hi ding hi an tam a. Indo lei damin mi tam tak hringnun chan a. Tuilien damin mi tam tak hringnun chan a. Meipui lei damin thil dang lei mipui tam tak hringnun chan a. Lalpa, keini kan vang ni a, kan fel lei khom ni lovin, nangma kan thaw ṭhat lei khom ni lovin, i hmangaina le lungsietna zar chauin hun ṭha hai mi hang pek a. Tukum kan September Beirul tarik 1-a inthawk khan nangin mi ṭhuoi a. Group palia insiemin hmun hrang hrang hai kan inkhawm a, thutak hai kan ngaithla a. Lalpa, kan hun hai kan ngaituo chun kan inpang a. Chiltir nuom lang khom kan chiltir thei ta naw a. Amiruokchu i thutak kan ngaithlak tai po po kha kan lungtlam sien la. Mi humhimtu Pathien a nih ti hi a, iengkim thaw thei kan Pathien ta dinga kan hringnun hai, kan thlarau hai, kan lungril po po nangma ta i ni ti hi a. I dit zawng thaw thei dingin nangin kohran hai kan hma thuin mal mi sawm thei dingin che ni. Lalpa, keini ngei kan hring khom harsatna taluo tuok lova hi hun poimaw tak el fakna dawn hai hang siem a, hi hun poimaw tak hi mi hla thei dinga mi hang ṭhuoi leiin lawm um kan ti a, lawmthu kan hril che ni. Kan thei tawkin kan group sung fakna dawn hai buotsaiin an um a. Sinthawtuhai sin hai zovin, Lalpa, fekhawmtuhai fa dingin kan inbuotsai a. Hieng fakna dawn hai po po el hi nangmain mal i sawm ta sa a nih. Lalpa, hieng kan fak le kan dawn ding hai hi a chi ta an a lien tak che ni. Nangin mal mi sawm pek ding kan ngen bawk che ni. Kan taksa thisen ding zam, hratna thar mi petu, hriselna mi petu, le thlarau tieng chen zalenna mi petu a nih ti hi a, malsawmna mi petu nangma i ni ti hi hre pei a. Kan fak le kan dawn hai po po el hi kan Pathien nangin hung ti ti ding kan ngen che ni. Kan taksa thisen ding zam a hrat nawn hai sukha ti a. Hrisel nawn hai, hriselna petu, thisen a fe inruol nawn hai khom fe ruol a, fe thei dingin nangin mal mi sawm pek ni ti che ni. Lalpa, hun kan la hmang pei ding khom ni sien la, nangma zara vawizan huna kan program ding hai khom ni sien la, hlawtling taka program hai hmang zo thei dinga mi ṭhuoi dingin sandamtu ropui kan Lalpa Isu hmingin lawmthu kan hril che. Inpak inhlanna, thlaithleng inhlanna, inpak ruoiṭhe tawna program chu hmang zo an ta a. Tuhin ruoiṭhena an hang nei nawk ding an ta. An group nunga ai kan an lien tawl a, an hoi khawp el a nih. Group nunghak hai khom an pui chek chek a nih. Tar khek khuk el an ta. Group nunghak tlangval ruol. Hoi ta le. Khawsawt a um hle a nih. Ngai a um hle a nih. Kum 2025 Beirul hi. Hlak a um hle a nih. Saki, saki.